Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 22 tarík januwari 2021. Añí Nur Hawwalo. Onoráre Rohingya AMCN ottú foila cúrur mazé goto 19 taríkka, januwarir 19 tarík, yáttu 2 din age uggúa Rohingya koumor, januwarir 19 tarík 2021, uggúa Rohingya koumor dhoóñr hasti Allar mazé loigiyói, zibar bicí Rohingyar eçe sobut ókkol, Rohingya íbattú faida bicí goríbar de héndilla ciz ókkol asé. Hás gorí onorá sino ziba Kari Ercad sáb. Allaye íbar guná hátare maf gorí douk. Allaye híbare, híbar kobor sual juwabore asan gorí douk. Allaye híbare ajar azim douk. Híballa bóli bicí dua ókkol. Bicí maincé dua yó goijjé Rohingya koumor ezbat. Ar íba uggúa dhoóñr elom olar bútore. Íba Diyobonor dhoóñr uggúa kari. Diyobon madrasar 1947 or mazé Diyobonottú fonná foriyóre farok óiye, se kari óiyore. Toi diyan sairgán íbattú taitel asé, ar macállah umor óda asé korib 110 bosór, 11 bosór héddur foijjonto íbaye umor Allar mazé diyé, añárar ezbat Allah bóli diyé fán, héndilla ekkán ciz. Tóile híbar zindigir mazé bout kessú ónor fore 1901 or háit, 1961 ot zai, 1901 or háitor mazé zaiyóre híbaye híbar karir ziyán ekkán Allar mazé karir emtahán iriyan. Kari óiye de yián duniyar maincóre fúnon, koumore fúnon, koumor ezbat bonibólla. Tóile híbare de asé Bormar rosmi rediyo estecónottí íbare 1901 or háitottí 5 or háit fán. 5 minit Kuran forar di, 5 bosór korib. Rohingyalla fottí thairon salla buliyóre 15 minit thaim diyé de héçe, 5 minit Kuran, añárar Rohingya musolmanor, Rohingya thairon sa ókkolor de asé giyattu, 15 minitottí 5 minit Kuran Córif Kari Ercad sáfor. 10 minit Mastor Kolimullah sáfor Rohingyar hóbor. Tóile iín óilde buidbare háttaye duibare enkor, ki ebbare enkor. Tóile iín hodún bicí añáralla buliyóre dhoóñr ezbat. Óiyore zaito decor mazé militari kanun guliyóre añárare kontrol gorí felaiyé, kiccú koumore batil gorí felaiyé, kiccú koumore tiyagare, de asé rosmi gorí felaiyé. Tóile héçe añára yó batilot fori giyí goi. Añárar 15 minit furai giyói, 5 or háit óite cúru goríyore nuksanir cúru. Tóile 5 minit ziín íbaye Kuran Córif foitto kari Rohingya koumor ezbat hísafe, ar Rohingya koumore zane de Bormar sorkare hítara musolman, hítarar elóm Kuran, hítarar elóm Arobi, hítarar musolman hoóde híin beggúnottú elóm hoóde yián de asé Arobi. Zedún musolman asé, beggúnottú elóm hoóde yián ki? Iín Arobi. Kiyá Kuran hoóde cis íbare oinno zubanor mazé mozbut gorá no za. Allaye zibá diyé híbar mazé yó mozbut de Kuran. Arobir mazé. Toi añárattú íba lagaiya asé de étalla Bormaye zane de. Ar Bormaye zainto kiyá, Bormar age zeéñtte niki decín king ókkol, badcá ókkol, héinla buzurg ókkol, din ókkol soli giyói de asé, iín bekkúne ki goijjé de, Arobi zibá asé, Arobir yó de asé, tará mukammol gorí gorí óre aite aite Borma foijjonto foóñsai di. Arobire Islamor huruf de yián, Islam de yián zaniyóre Borma foijjonto aiccé de híin bekkúnore. Kiyá, yar age Rohingyar hoto hókumot giyói, bekkúne hoór, an deká ar añára de no dekí. Toi Rohingyar hoto hókumot giyói, 2000 bosór, 1000 bosór, añárar Rohingyar hókumot soille 4000 bosór en hoó de. Iín beci hókumot ókkol giyói en hoó, lekin ezbat añárattu híkkar ezbat beci hom. Aite aite hoçé foijjonto aiccé, Borma foijjonto aiccé, héçe yó zaiyóre hítara yó zane de ki musolman hoóde íbatte Arobi, Kuran, íba beci mozbut. Íbaye ítarar language, íbaye hítarar hotá, héndilla ekkán. Tará de asé, Kiyá loiyé de hítara zará Kuran Córif forer, hítaró eçe Arobi forat diyé de, Kuran Córif forat diyé de, híbou Arobi de hétalla. Bahár surot, añáráttu zibá niki 2000 bosór uggúa hókumot goijjé en hoór, añárár murubbi ókkolé 500 bosór hókumot goijjé en hoór, Arkanor mazé añárár Rohingya nosóle, tóile añára híntu yó Arobi cis yían sabut fai. Híntu yó kiyá musólman óile mottor Arobi ówa foré. Musólman de hétalla Kuran loi dháke ówa foré, Allaye zonnot loi dháke foré. Kiyá Kuran buzíte bicí asan. Toi dec yíanor mazé cúruttu lóti Arobi dase sistemor uore aiyér de hétalla ehón foijjonto Arobi mukammol de. Añáráttu ziín niki furan hókumot ókkolé agor agor ziín añárar Rohingyar hókum goróiya, ziín dec yíanor mazé Rohingyar hókum goróiya ókkol guzara óiye, ítarar kiccú esbat añárar hañsé eri giyé de héndilla nái. Yá lekóiyar obáb accíl, yá esbat sóoli rakóiyar obáb accíl. Beci hom. Ekkán, diyán, tinnán, becittí fañssán. Diyán, tinnán, noóile becittí fañssán, ítara 2000 bosór hókumot goijjé, 500 bosór hókumot goijjé, 1000 bosór hókumot goijjé hoódde, íin becittí hodún giyé de, fañssán esbat añárar bútore asé de. Ekkán diyán esbat. Ekkán ki? Fucá. Fucá uggúa zibá dekór onora, hoto zator fucá dekór, héçe bekkún Arobi leká. Ekkán ki? Fucá. Fucá ibár mazé doóñr doóñr sairgúa, duniyait táite jonnotul bacárot diyé de Allar mazé héndilla kimoti sairgúa sáhabar nam likká asé. Tóile sairgúa sáhabar nam héndilla héçe likká asé. Híin ki Arobi zubanot, Arobi húrufot, Arobi húrufot likká asé de. Ar honó húrufot noó. Híanor mazé, yían loiyóre añára, fucá híin loiyóre Ruwang cóoror mazé eto bosór hókumot goijjí, yían mochúr de. Onora fucá ziín dekór fiçottí, iín, yían loiyóre ba añára eto bosór Arkanor mazé hókumot goijjí de, fucá iín añárar fucá yá, yían loi añára mochúr de. Añára noiya koum noó. Añára ki de? Noiya koum noó. Añára bicí furan koum. Bicí furan koum, étella bicí furan fucá eçe asé de. Fucá híinor mazé añárar esbat tiyar óiye de. Híin loiyóre añára bicí mochúr de, Arkanor mazé, Ruwang cóoror mazé. Kiyólla, Boukda fara, Moukda fara ziín asé, iínor fucár giya nái. Héçe. Boukda fara hoto doilla, Mogottú hoto doilla fara ókkol nái. Iínor honó dokument bicí hom. Ítara ziín ziín dóri raikké, tará yiánttu dháke de hétalla yá. Ho bosór, yiánttu dháke 100, 200 bosór, 250, 250 bosór, musolmanor átottí zonor baade, yiánttu ekká dháke de hétalla tará ósi rakí faijjé de diyán ekkán esbat. Yar age de, añára gín kuri félai de óiya asé de uá Moge, kafer ókkole, héçiyar Mog ókkol ziín asé, iíne kuri félai de óiya asé de hétalla, añárar esbat kuri félai di diyóre añzi giyói de. Noóile añzi to de noó. Añárar gín ó táito. Itarar gín zagaibólla bóliyoré, hítarar gín táibolla, daháibolla, óibolla, añárar gínoré kuri félai diyé de. Bekkúne zano Arkanor mazé, endilla Bormar mazé de asé, bekkúne Ruáingga musolman ziín asé, híinor gín kuri félai diyé, Mog kafer ókkole, lekin Borma ókkole, lekin tarár gín gaijjé eçe esbat. Ene, tarár gín giyói Mogor fúca azai félai no fare. Fúca sisi bati eri. Te fúca sisi bati eri de fúca to hono aijja banai no fare. Fúca te híin hé, tiyaror héçe asé. To fúca híin tiya gora ere saile mottor, añára héçe mochúr ói zaigói. Añára Ruáingga, añára Arobi, añára de asé Arobi hotola, añára héçe mochúr ói zaigói fúca híin loi. Toi añára furan manúic de yián mochúr, Arobir hót ziba asé, Arobir rosmul hót ziba asé, ibá yó furan mochúr. Añárar giyói de purbo murubbi ókkole héçe Arobi hót estemal goijjíl de. Hínti mochúr añára. Hunikiyottú noiya kiccú gorá no fore. Ki añára zodi noiya koum óitam zaga yiánor mazé, añárattú noiya elóm táito. Añára noiya koum no, noiya elómo añárattú ki nái. Zaga yiánor mazé noiya honó elóm nái añárattú. Añárattú elóm bana no forer. Añárattú elóm bana no forer. Añárar elómor sóbut asé de yián alga foredde. Elóm bana foillé uggúa torika. Noiya uggúa manúic, noiya uggúa zat uiththé, noiya uggúa manúic giyé, noiya uggúa zat uiththé, ziyán Bormar Moge tuar, Bormaye tuar, Britice goúr loi giyé en hoi. Britice goúr loi giyé de ítarattú ki elóm táibo? Zará Britice goúr loi giyé de ho bosór óiye, 1947 or mazé, yián to 60-70 bosór age, Britice goúr loi giyé de hodún manúic asé, Bormaye hoitó sádde. Manúic hínottí ki nái? Hínottí Bangalor elóm asé de, Hindir elóm asé Indiyar, hítarattú fosímor elóm asé de, Bormar honó elóm nái, tará yó uggúa zat noó. Tará yó hodún báca koum, toi tará e kulor koum, hé kule zaiyóre bácce de. Hé kule zaiyóre ar báca ói giyói de. Tará hon kulor koum, e kulor koum, Bangalor koum, ar de asé, yáde Bangal no uddá bone, lekin Bangal furu Pakistan accíl luwa. Toi furu Pakistan táileyó Bangali zuban accíl. Bangalor leká accíl, Bangalor zuban accíl. Toi ki hoitó de, hítara Bangalottú híkka giyé de, Britice goúr loi giyé de en hoitó. Toi Britice goúr loi giyé de cis yián hoódde óile, hínottú elóm nái. Hítarattú noiya elómor zorurot óiye, Briticor goúr ókkolótti. Toi zodi se añára noiya elóm loiyóre zodi kiyá 1948 or mazé, 1945 or mazé, 40 or mazé Britice loi giyé de uá. Yar bout age lóti Britice manúic ín goúr loi zar, ane saman ókkol loi za, beccót goúr ókkol loi za, manúic ín eçe táa zagói, Bormar sorkare, Mog sorkare, ma hotá yián hoitó saá. Toi híyan sóbut óibolla ki zorurot asé de? Ítarattú elóm nái. Ítarattú honó zator elóm nái, ítarattú Bangalor elóm asé de. Hítarar nosól dótto héçe mori giyói, hítarattú elóm furai giyói. Toi ki tará uggúa noiya elóm toiyar gorér. Ki hoódde ítara hoitó sádde ki noiya elóm toiyar gorér. Tarattú elóm nái, ítara noiya elóm ola. 20-50 bosór, 60 bosór, 30 bosór ódde tará elóm neelaiyé de. Kiyá noiya zat bonedde. Hítarare kiyólla añára citizen diyum, nationality diyum. Dec yiánor mazé 30 bosóijja maincé, 40 bosóijja maincé, 50 bosóijja maincé citizen faibó né? Toi añára de honó hé manúic no. Añára 30 bosór ódde niki Arkanot giyé de? Añárar elóm 30 bosór ódde niki, 50 bosór ódde niki, 70 bosór ódde niki añárar elóm? Añára Arkanot giyé de 30 bosór? No. Añára ziyán hoóir yián, añára óite hoóñtte 2000 bosór añár murubbi ókkole hókumot goijjé de age. Híinor añáráttu silsila esbat ókkol asé, só, Arobi hótor, Arobi hótor esbat ókkol. Diyan sergan fassán esbat asé, héçe fucá yián bicí dhoóñr esbat. Fucá zukor fore zuk, fucá bodoli bodoli aiccé, lekin fucá bout fucá aiccé. Ek fucá, ek dhoilla, dui dhoilla no, bout dhoilla fucá aiccé. Zukor fore zuk. Lekin héçe fottí fucár fiçottí dhoóñr sairgúa sáhabar nam asé. Sairgúa sáhaba Islamor híro, Islamor híro, ar Islamor híro híinor zubanor leká óilde ki Arobi. Arobi rosmul hót ziyán añárálla buli óre silsila boni aiccé zaga yiánot. Añáráttu yián eçe fit gorá no forer, iín eçe fit goijjá. Kiyá, Bormar mazé zeétte bicí zeri zobana óite zobin yián de asé, manúic bodoler, zobana bodoler de na, manúic bodoler héçe de asé, hókumot bodoler de na, zobin de yián asé. Zeétto lóti zobin yián asé, hétto lóti zobin yiánor mazé de asé ki óiye, musolmanor silsila, sáhaba keramor zobana óite musolmanor silsila, ei dhoóñr dhoóñr sáhaba ziín asé, iínor silsila soli, soli, soli. Híinor rosmul hót ókkol, Arobi hót ókkol, ek zukor fore ar zuk, ar zukor fore ar zuk, soli, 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 e foijjonto foóñiccé goi. Tóile añáráttu híbare ki gorá forer yá? Añáráttu zibá loiyóre añára mochúr, zibá uggúa fucá asé Arkanor mazé. Fucá zibá asé, híba loiyóre añára mochúr de eçe. Bicí issá. Oinno kissú táileyó fucá loiyóre añára mochúr bicí. Toi fucá loi mochúr híanoré añára mochúr hían haçi nofélaiyum. Añára Britice goúr loi giyé de manúic noboniyum. Britice goúr loi giyé de manúic zodi añára boni zaigói, 28 bosóijja manúic bonodde óile añáráttu noiya elóm diyé, 28 bosóijja boni zaiyum boi añára. Noiya elóm diyé de óile. Noiya elóm honnán, ziín ze honó uggúa noiya elóm eri, elóm de bout dhoilla, aró bout dhoilla nái né, uggúa koumottí bout dhoilla elóm táke. Ekkán decór mazé bout dhoilla elóm táke. Lekin noiya zodi dec boni giyói de ítarattú elóm cót dhoilla óile honó forók noforé. Óine? Elóm 100 dhoilla óileyó honó forók noforé, taráre eçe changing goríbolla ikká ikká nái. Lekin zaráttu dec no bone, hítarattú silsila dóri rakonor beci zorurot asé. Añárar noggúa bone, añárar furan zobana óite añárare, añárar apú api apa óite cúru goríyore, añárar foddada óite cúru goríyore, añárattú zin nosoli esbat asé, Arobi hótor. Arobi rosmul hótor ziyán nosoli esbat asé, tóile añárattú cis híyanoré zari rakón beci zorurot asé. Híyanottú zudi añára lori arekkánot foridde óile añárare ki hoibó de, Bormar sorkare ziyán ekkán tuar. Añárare sorkar óite cúru gorí decór bútore Bormar zedún asé beggíne tuar de, ín noiya manúic, Britice gour loi giyé de manúic. Ín ki manúic? Ín noiya manúic. Ín Britice gour loi giyé de manúic. Ínor nosol ókkol eçé tái giyé de, ítarare keéngori añára esbat diyum en hoór ba. Tairon sa, tair naingan sa, NVC card dedde ki loi? Hítarar nosol eçé gujja nái. Hí uottú zaiyóre bái táikke de. Gujja nái. Tó gujja sára manúic híinottú elómo nái. Elóm sailé noiya, gujja sailé haça. Tó hítarare añára nationality keéngori diyum en hoódde. Tó étalla añára hodún tarare noiya elóm diyóre. Elómor honókiyóre honókiye elómor mazé hínsa gorí nofaré, elóm cíkka foijjó, zedún elóm ók goi, Ingrazi añára noforí né, hoçiyar elóm, Amerikar Ingrazi. Ingrazi bútore hoto decót, hoto duniyait Ingrazi, Ingrazi ki añára noforí né? Oinno dhoilla elóm ki añára noforí né? Cinat giyé de ítara Cina bonna fare, Malayat giyé de ítara Malay bonna fare, Thailand giyé de ítara Thailand bonna fare, beggín Rohingya. Ín forer. Hín forer buliyóre añárattú zibá niki uggúa, añárar decór rosmi Arobi rosmul hót asé, zibá niki añára zibá loiyóre mochúr. Añárar decór zibá oinnogín forór buliyóre, añárar decór zibá niki Arobi rosmor hót asé, zibá niki Arobi rosom loiyóre añárar noggúa gabong, apú api gabong añára de asé ki, así, sabut asé. Yíanor uore añára sabutottú lori nozaiyum boi. Añára sabutor uore tákiyum. Añára zudi híbattú lamiyóre zudi ar uggúa honó uggúa zaiyóre forir goi de óile, noiya giróse girós kuwalai nofaré, furan giróse girós kuwalai fare de. Añára noiya uore noforiyum, ziyánor dóriya Bormaye arekkán sobut fa. Ziyánor zoriya Bormaye arekkán sobut fa. Tuáñra uggúa 50 bosóijja koum. Tuáñrattú elóm naille de 50 bosór óiye de. Eçé zeéñtte aiccó héeñtte lóti elóm neeló de en hoilé, añárattú ziín asé zun hoddó haçi félai diya foribó. Kiyá nái de? Ar honó hoibár rasta nái. Kiyá elómor íbar ficcáre héddur sabut nái de. Tuáñra uggúa 70 bosóijja koum, Britice gourainné de, yar bade tuáñra iín goródde, eçé zat banaódde. Abodon ói nofaré. Añárar noggúa gabong Bormá noóite añára así. En hoité añárattú fúca iínor zorurot asé. Há, hé zobanar mazé fúca iínor mazé ze elóm leikká asé, Arobi rosmul hót ziyán leikká asé, yían añárar sobut. Dinó añárar íba, hé Hozorot Usman, Hozorot Umor, Hozorot Ali, tóile e sarigúa sahabaye ziín din mainné, añárar dinó íba, añárar elóm óiba, añárar hóruf óiba. Zeéñtte lóti héçe musolman cúru óiye, héeñtte lóti rosmul hót íba loi soli soli aiyér de. Azi añára ar uggúa nodiyum eçé, noiya noboniyum, bekkúnottú kucíc gorá foribó. Ei yíanot mazé añárar Kari Ercad sábe duwá kitab leikké. Jazakallah khair. Uggúa Korima kitab, ar uggúa de asé, ar uggúa kitab nam no aiyé, duwá kitab leikké Rohingyar uore Arobi rosmul hót loiyóre. Toi híbaye duwá kitab leikké de híino, ín kitab hín bade aró beci kessú leikké, kessú fura di félaiye Bormar sorkare, ar kessú de asé ehóno íbar fuain sain dóre átot mazé asé. Tóile añára cis íbare de asé giyan gorim, kiyá íba uggúa dhoóñr Bormar mazé Rohingyalla buliyóre esbat. 5 minit Kuran Córif fora dito de, añára Kuran Córifor hóruf íbaye añárar mein hóruf. Kuran Córif íbaye añárar mein duniyat aiyóne de zonor, Allaré sinónor. Toi cis híanoré añára algai nofélaiyum. Hían éçe laiggá asé de, Kari Ercad sábe ziyán lagaiyé, híanoré añára aró faní diyum, aró salu goríyum, aró age loi zaiyum. Añár koumolla, añár decóittalla, añálla, añár futéziyalla, anewala nosololla. Noiya koum noboniyum, furan koum boniyóre fucá iínor girós kuwalaiyum. Añára zudi hóruf iín nomanidde óile fucá iín añárar honó girós boni nofaré. Kiyá hóruf iín zudi aññí nomanidde óile fucá iín añárar girós boni nofaré. Muckilor sáñte Lekin hámaka inor girós bointe huruf in mana foribó. Huruf inor mazé nam leikká asé de ítararé de añára manir, hítararé manor fóti fóti huruf inó mana foribó, Arobi rosmul hótor huruf inó mana foribó. Añára zobin iyanor girós bointe. Esbat iyan bade ar kessú dahá no za. Noiya ginorte noiya esbat bout dilla táibo. Ítara bout kessú goríbo, lekin noiya esbator zoriya añárar zobinor hók, decór hók faite muckil asé. Añárar esbat ziyán añáráttu asé, fucá iín añárar, añára hé decótta, iín añárar, hiru ókkol iíno añárar, huruf iíno añárar. Añára héçiyar Bormar fata algaiyóre sa, dekíbi tui, midiya algai sa, dekíbi tui. En hoi, añára fariyum. Allah ye bekkúnore híyanor uore gour dibolla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.